Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Raudiatul Zahra atau biasa dipanggil dengan Dia. Halo seluruh mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Semoga selalu sehat, bahagia, dan semangat untuk menjalani aktivitas tutorial online di mata kuliah geometri ini pada sesi ke-6. Pada sesi ke-6 ini jangan lupa untuk membaca materi inisiasi yang telah disediakan serta mempelajari materi pengayaan yang telah disediakan, dan jangan lupa selalu terlibat diskusi di setiap sesinya serta mengerjakan tugas-tugas yang telah diberikan dan dikumpulkan dengan tepat waktu. Semangat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.